Aku adalah laki-laki yang berjalan dalam senyap, di antara subuh yang mengintip dari jendela rumah kecilku, menghitung detik, menakar nafas, mengukur langkah-langkah yang barangkali tak lagi terdengar oleh dunia. Aku adalah suami yang pada malam-malamnya memeluk lelah seperti memeluk bayang-bayang, membisikkan janji kepada rembulan bahwa esok akan kupetikan senyum untukmu, wahai belahan jiwa. Meski dunia tak selalu mengulurkan tangan yang ramah, aku adalah ayah yang menatap jauh, melihat anak-anakku tumbuh seperti pohon-pohon kecil yang aku sirami dengan keringatku, yang aku pagari dengan doa-doaku, yang aku bisiki dalam hati. Jadilah lebih dari aku, nak. Jadilah lebih terang dari bintang. Tapi seringkali, aku terantuk pada dinding rasa bersalah, pada jam-jam yang kulewatkan jauh dari rumah, pada cerita-cerita kecil yang terlewatkan, tawa pertama, langkah pertama, kata pertama. Betapa rindu itu menjeratku, menarikku ke dalam lubang-lubang sunyi di antara laporan pekerjaan, di antara rapat-rapat tak berujung, di antara tagihan-tagihan yang datang seperti badai yang tak mengenal musim. Aku duduk di sudut malam, menghitung bukan hanya hari, tapi juga harga dari sebuah pengorbanan, harga dari absenku, harga dari jarangnya genggam tangan. Wahai istriku, dalam diamku, kau adalah pelita yang tak pernah padam. Dalam kerasnya duniaku, kau adalah tanah yang lunak, tempat aku berpijak. Maafkan aku, bila pelukku kadang lebih dingin dari yang kau harapkan. Bila mataku lebih sering menatap layar daripada wajahmu. Bila mulutku lebih sering membisu daripada membisikkan cinta. Aku terjebak dalam kereta waktu. Berlari, berusaha tiba pada stasiun kebahagiaan yang aku impikan untuk kita. Tapi ada kalanya aku merasa aku kehilangan lebih banyak dari yang aku menangkan. Anak-anakku, wajah-wajah kecil yang dulu aku gendong dalam kantuk, yang aku suapi dengan sendok-sendok harapan, kini mulai bertanya, "Ayah, kenapa kau pulang larut? Ayah, kenapa jarang bermain?" Dan aku, yang merasa gagah di luar rumah, seringkali runtuh di dalam kamar mandi, berdiri di bawah guyuran air, seolah berharap cucuran itu bisa mencuci semua penyesalan yang membeku di punggungku. Aku ingin kau tahu, anakku, bahwa setiap jam kerja, setiap langkah pergi adalah sebentuk cinta yang kadang bodoh, yang kadang lebih mengutamakan masa depanmu daripada saat ini bersamamu. Aku ingin kau tahu, istriku, bahwa setiap peluh yang menetes dari tubuhku, setiap kata yang kutahan, setiap rindu yang kupendam, adalah lantunan doa yang tak terucap, adalah cinta yang mungkin tak pandai kulafalkan. Tapi sungguh nyata adanya, seperti akar pohon yang tak tampak, namun memegang erat tanah. Ada hari-hari ketika aku ingin menyerah, melepaskan semua beban, semua ambisi, semua kepalsuan dunia, dan pulang. Pulang bukan hanya secara fisik, tapi juga dengan hati yang utuh, dengan tangan yang tak lagi kosong. Aku ingin duduk bersamamu, istriku, menyeduh teh hangat, mendengarkan cerita-cerita kecil tentang tanaman di pekarangan, tentang buku-buku baru yang kau baca, tentang tawa tetangga yang nakal. Aku ingin mendekap anak-anakku, mendengar kisah-kisah mereka tentang sekolah, tentang teman baru, tentang nilai ujian, tentang mimpi menjadi pahlawan. Aku ingin menebus semua yang luput, walau aku tahu waktu bukanlah koin yang bisa dikembalikan ke kantong. Aku hanya ingin mereka tahu bahwa dalam diamku, dalam keras kepalaku, dalam ketidaksempurnaanku, aku selalu mencintai mereka lebih dari yang mungkin bisa mereka pahami hari ini. Aku bukan ayah yang sempurna, bukan suami yang tiada celah. Aku hanya seorang manusia yang berusaha mengukir cinta di atas pasir kehidupan, berharap tulisan itu tak lekas dihapus oleh gelombang waktu. Ada luka-luka yang kututup dengan senyum, ada letih yang kubungkus dengan tawa, ada tangis yang kutahan dalam kantung-kantung mata. Karena aku tahu, menjadi kepala keluarga adalah berjalan dalam badai,
sambil membawa lilin kecil yang harus tetap menyala. Malam-malamku seringkali panjang, bukan karena beban kerja, tetapi karena beban rasa bersalah yang membelit. Aku ingin menjemput pagi-pagi yang baru, bukan hanya sebagai pencari nafkah, tetapi sebagai penjaga mimpi-mimpi kecilmu, istriku, sebagai pengawal langkah-langkahmu, anak-anakku. Aku ingin menjadi jembatan, bukan hanya atap yang melindungi, tapi juga jalan tempat kalian melintas dengan aman menuju dunia yang lebih baik. Tak banyak kata yang ku tahu untuk mengungkapkan ini, hanya bisikan hati yang memanggil-manggil. Maafkan aku. Terima kasih. Aku mencintaimu. Dan dalam tiap helaan nafas, dalam tiap langkah berat di tanah ini, aku ingin kau tahu, aku tidak pernah benar-benar jauh. Aku di sini, walaupun kadang hanya dalam doa, walaupun kadang hanya dalam getar-getar kecil di dada. Aku berjalan kembali ke rumah, setiap hari, setiap malam, dengan hati yang rapuh, namun penuh harap, dengan tangan yang kosong, namun dengan jiwa yang penuh sesal dan cinta. Aku berjalan membawa beban ini, bukan karena aku kuat, tetapi karena aku mencintai kalian lebih dari yang bisa kukatakan dengan kata-kata. Aku tahu, suatu hari, anak-anakku akan berdiri sendiri. Mereka akan memanggil nama ayah dalam hati, dan mungkin mengingatku bukan dari banyaknya waktu yang kita habiskan, tetapi dari banyaknya cinta yang tak pernah berhenti mengalir. Dan engkau, istriku, yang menua bersamaku, akan menggenggam tanganku yang mulai gemetar, dan kita akan tersenyum. Mengerti bahwa kita telah berlayar bersama di laut kehidupan yang keras, dan tiba bersama di pantai terakhir dengan hati yang saling memahami. Hanya itu yang aku minta. Hanya itu yang aku impikan. Semoga engkau tahu bahwa di balik diamku, di balik keras kepalaku, di balik kepergianku setiap pagi, dan larutku setiap malam, aku selalu membawa namamu, selalu membawa wajahmu, selalu membawa senyummu dalam jantung nafasku, sampai dunia ini tak lagi memanggilku. Aku adalah ayahmu, aku adalah suamimu, aku adalah laki-laki yang tidak sempurna, tetapi berusaha setiap hari mencintai dengan seluruh sisa tenaga yang ada padanya. Dan dalam peluk sunyi malam ini, dalam kesunyian bintang-bintang, aku berjanji sekali lagi bahwa selama aku bernapas, aku akan menjadi bagian dari rumah kita. Batu kecil yang menopang, angin lembut yang membelai, cahaya kecil yang tetap menyala. Meski kadang hanya redup, meski kadang hampir padam, tetapi tak pernah benar-benar hilang. Dan malam-malam pun bergulir dalam bisu. Langkah-langkah kecil yang kerap kulewatkan, detik-detik yang seharusnya kusulam menjadi selimut kenangan, terburai, terseret oleh ombak-ombak tugas dan tanggung jawab. Anakku, istriku, betapa kalian adalah bintang-bintang kecil yang menuntungku pulang. Meski jalanku retak, meski mataku kabur oleh lelah, aku tetap melangkah, menggapai, berusaha pulang kepada kalian. Kadang aku bertanya pada angin yang berhembus pelan, apakah aku cukup? Apakah tanganku yang penuh luka dan debu ini cukup kuat untuk menjadi tiang rumah kita? Apakah hatiku yang tergores ambisi ini masih bisa menjadi pelabuhan hangat bagimu? Istriku, aku tidak tahu. Aku hanyalah lelaki biasa yang mencoba. Dengan 1000 kegagalan kecil yang tak ingin kuceritakan, dengan sejuta keraguan yang kusembunyikan di balik senyum tipis. Dan setiap malam, saat dunia akhirnya sunyi, aku duduk menatap foto kita yang kusimpan dalam dompet lusuh. Sebuah gambar sederhana, kau memeluk anak-anak, aku berdiri di samping, tertawa. Tertawa. Oh, betapa kadang tawa itu terasa begitu jauh, terseret arus waktu yang mengikis perlahan. Aku ingin tertawa seperti itu lagi, bukan karena segala sesuatu telah sempurna, tetapi karena aku kembali utuh di antara kalian. Istriku, kau yang mengajariku bahwa cinta bukanlah pujian, melainkan keberanian diam-diam untuk tetap bertahan, untuk tetap membasuh luka, untuk tetap menggenggam tangan di tengah badai yang tak kunjung reda. Kau adalah kekasih, sahabat, ibu bagi anak-anakku, juga penjaga lentera ketika aku hampir kehilangan arah.
Betapa sering kau tak berkata apa-apa, namun kehadiranmu telah menjadi jawaban dari segala tanya. Dan anak-anakku, mata-mata kecil yang memantulkan masa depan, tangan-tangan mungil yang mencengkeram jari-jariku, seolah berkata, "Jangan lepas ayah, jangan pernah lepas." Aku mendengar aku mendengar walau kadang aku tak sempat menjawab. Aku mendengar walau kadang dunia mengikat lidahku. Aku mendengar dan menyimpan semua dalam dadaku. Ada hari-hari aku merasa gagal, melihat kalian menunduk kecewa karena aku tak hadir. Saat kalian ingin pamer gambar, saat kalian ingin bercerita tentang nilai bagus, saat kalian hanya ingin ditemani bermain. Tuhan tahu betapa aku ingin membekukan waktu, menghentikan dunia, dan hanya duduk di lantai ruang tamu, membangun istana dari balok kayu bersama kalian. Tapi hidup berjalan, kadang kejam, kadang tak mau mengerti, dan aku harus terus mendayung, harus terus menebar jala, meski tangan sudah melepuh. Istriku, kau yang menambal sobek-sobekku dengan sabar. Kau yang menuntunku kembali setiap kali aku terjerumus ke dalam gelap keraguan. Malam ini aku bersujud dalam batin, memohon kepada Yang Maha Pemurah, agar diberi waktu yang cukup, agar diberi kesempatan menebus yang terlewat. Aku ingin menanam kenangan yang tak lekang, bukan dengan hadiah-hadiah mahal, tapi dengan keberadaanku, dengan pelukan, dengan waktu yang benar-benar ku persembahkan untuk kalian. Anakku, kelak bila kau dewasa, bila kau mengayuh perahu sendiri di laut hidupmu, ingatlah bahwa ayahmu ini pernah berjuang dengan cara yang mungkin bodoh, mungkin kikuk, tetapi selalu dengan cinta yang tak terbantahkan. Ingatlah bahwa dalam setiap langkah beratku, ada nama kalian dalam doaku, ada wajah kalian di balik pelupuk mataku. Dan kau istriku, ketika rambut kita sudah dipenuhi uban, ketika tangan kita mulai bergetar saat menggenggam, aku ingin tetap memandangmu seperti hari pertama. Saat kita berjanji di altar sederhana, saling menerima kekurangan, saling berjanji untuk tidak menyerah. Cintaku kepadamu bukan bara yang membakar, bukan pula kilat yang menyambar, tetapi seperti bara kecil yang tak pernah padam, tetap hangat, tetap setia, tetap menghidupkan di tengah musim dingin. Aku menulis ini dalam sunyi, dalam ruang kecil hatiku, sebagai pengakuan atas semua yang tak terucap, sebagai jembatan antara rasa bersalah dan rasa cinta. Sebagai bukti bahwa aku ada, bahwa aku hadir, walau kadang dalam bentuk yang tak sempurna. Dan aku tahu bahwa segala kata mungkin tak akan pernah cukup, takkan pernah benar-benar menggantikan kehadiran, takkan pernah benar-benar menebus yang hilang. Tapi izinkan aku mencoba, izinkan aku memperbaiki, izinkan aku mencintai lebih baik, lebih dalam, lebih sungguh, sebab di dunia yang keras ini, kalianlah rumahku, kalianlah dermaga tempat aku kembali. Aku mungkin tersesat, aku mungkin terluka, tetapi hatiku selalu mengarah pada kalian, seperti kompas yang selalu menunjuk utara. Dan bila tiba saatnya aku tak lagi bisa berbicara, tak lagi bisa berjalan pulang, ku ingin kalian tahu, setiap hembusan nafasku, setiap degup jantungku, telah ditulis dengan nama kalian, dengan rasa yang tak pernah bisa dihapus, dengan cinta yang tak pernah berkurang, meski dunia berputar ribuan kali. Kalian adalah hidupku, kalian adalah duniaku, kalian adalah segalanya yang tak bisa kuucapkan tanpa air mata. Dan bila suatu hari nanti, ketika aku hanya menjadi nama dalam cerita-cerita keluarga, ketika suaraku tinggal gema samar dalam ruang-ruang kenangan, aku ingin kalian mengingatku bukan sebagai lelaki yang selalu sibuk, bukan sebagai sosok yang selalu mengejar bayangan masa depan, tetapi sebagai lelaki yang mencintai kalian dengan segenap denyut hidupnya. Aku ingin kau mengingat bagaimana aku berjuang mengejar waktu, menyusun hari-hari seperti potongan mozaik, meski banyak yang retak, meski banyak yang luput dari sempurna. Anakku, kelak dunia akan membawamu ke tempat-tempat yang belum pernah kucapai. Kau akan berdiri di persimpangan jalan,
terombang-ambing antara harapan dan keputusasaan. Di saat itu, ingatlah bahwa darahku mengalir dalam nadi keberanianmu. Ingatlah bahwa semangatku menari di belakang matamu, mendorongmu untuk berdiri, melangkah, percaya. Bila kau jatuh, jangan takut, nah. Jatuh bukan akhir, jatuh adalah tanda bahwa kau sedang mendaki. Aku tak bisa menjanjikan dunia yang mudah. Aku hanya bisa mewariskan hatiku, yang mungkin sudah koyak oleh tempaan zaman, tetapi tetap berdegup, tetap bertahan, tetap mencintai. Dan bila kelak aku tak lagi ada untuk menghapus air matamu, lihatlah ke langit malam. Cari satu bintang kecil yang berkedip pelan, katakan dalam hatimu, ayah masih bersamaku. Karena sungguh, nah, cinta ini menembus batas dunia, melintasi jarak, menembus kematian, menjadi cahaya kecil yang tak akan pernah padam. Istriku, bila kelak aku pergi lebih dulu, jangan tangisi tubuhku yang membeku. Jangan ratapi kursi kosong di meja makan kita. Kenanglah tawaku, kenanglah caraku memandangmu dalam diam, kenanglah pelukan-pelukan singkat sebelum aku berangkat kerja. Kenanglah sujud-sujud panjangku di malam-malam sunyi. Ketika aku memohon pada Tuhan agar memberkatimu, melindungimu, menjagamu dalam ketiadaanku. Kau telah menjadi pelabuhan terbaik dalam hidupku, menjadi ladang subur tempat aku menanam semua harapan, menjadi langit tempat aku menggantungkan impian-impian kecil kita. Kau yang tak pernah meninggalkanku saat aku rapuh, yang tak pernah berpaling saat aku hampir menyerah. Kau, kekasihku, sahabatku, separuh jiwaku. Aku mohon, bila aku pergi nanti, jangan biarkan rumah ini sunyi. Teruslah menyalakan lilin-lilin kecil, teruslah memutar lagu-lagu yang dulu kita nyanyikan bersama. Teruslah menulis kisah kita, seolah aku hanya pergi sebentar untuk membeli bunga. Aku ingin tetap hidup di antara tawa kalian, di antara cerita-cerita yang kalian bisikan satu sama lain, di antara kecupan-kecupan kecil di kening anak-anak kita. Biarkan cintaku menjadi nafas tak terlihat yang memeluk kalian dalam tidur, yang mengiringi langkah-langkah kalian di siang hari. Dan bila malam terasa terlalu panjang, bila hujan mengetuk jendela dengan irama rindu, bukalah halaman-halaman kenangan kita, dan temukan aku di sana, tersenyum, mengangguk, membisikkan, aku bangga padamu. Aku tahu, dunia ini bukan tempat abadi, bahwa kita semua hanya singgah, seperti burung-burung yang berteduh sejenak di dahan rapuh. Aku tahu, pada akhirnya, tubuh ini akan menyerah. Namun cinta ini, istriku, anak-anakku, akan tetap hidup, akan tetap tumbuh, akan tetap bersemi di musim apapun, di dunia manapun, dan kelak. Bila kalian merasa sendiri, bila dunia terasa terlalu dingin dan sunyi, ingatlah bahwa di suatu tempat, di balik tabir yang tak kasat mata, aku menunggu, aku menjaga, aku mencintai. Aku, ayahmu, suamimu, laki-laki yang tak sempurna, tetapi mencintai kalian dengan cinta yang tak pernah habis. Dan saat itu tiba, saat kita akhirnya bertemu lagi, di tempat di mana tak ada lagi air mata, tak ada lagi perpisahan. Aku akan memelukmu erat. Aku akan membisikkan di telingamu, aku pulang. Dan kita akan tertawa, seperti dulu, seperti selalu, seperti yang telah dijanjikan. Karena cinta sejati tak mengenal akhir.